Tu sais, on parle souvent de perfectionnisme comme d'une qualité déguisée, comme si c'était une sorte de compliment secret. Mais derrière ce mot, il y a souvent quelque chose de plus profond, une peur de ne pas être à la hauteur, de décevoir ou de perdre le contrôle. On devient perfectionniste parce qu'on a appris, parfois très tôt, que l'amour ou l'acceptation pouvaient dépendre de nos résultats. Alors, on ajuste, on corrige, on veut faire parfaitement pour être sûr de mériter. C'est un mécanisme de protection, pas un défaut de caractère. Mais voilà, à force de tout vouloir bien faire, on s'épuise, on sacrifie notre énergie, notre plaisir et parfois même notre estime de soi. Parce que ce que le perfectionnisme ne dit pas, c'est que la barre est mouvante. Plus tu t'en rapproches, plus elle recule. Alors, que faire quand cela commence à te vider plutôt qu'à t'élever? Voici quelques pistes, concrètes et douces, pour t'aider à souffler. Reconnais la voix intérieure. Quand tu entends en toi « ce n'est pas assez bien », prends un moment. Demande-toi, est-ce une exigence ou une vraie nécessité? Est-ce la voix de mes valeurs ou celle de mes peurs? Pratique le suffisant. Choisis une tâche simple aujourd'hui, un mail, un plat, un document, et décide volontairement de ne pas chercher à l'optimiser. Observe ce qui se passe en toi. Le monde ne s'effondre pas, et parfois, il s'ouvre. Célèbre les versions imparfaites. À la fin de la journée, note une chose que tu as faite sans pousser à l'extrême, et félicite-toi. C'est un muscle à réentraîner. Réintroduis la joie dans l'action. Rappelle-toi pourquoi tu fais ce que tu fais. Quand le sens revient, la pression se transforme souvent en élan. Entoure-toi de douceur, choisis des voix, lectures, amis, podcasts, qui te rappellent que tu n'es pas une machine. Tu n'as pas besoin de produire de la perfection pour être aimé. Et si, aujourd'hui, tout ce que tu arrives à faire, c'est respirer un peu plus lentement, alors c'est déjà un pas. Un pas vers une version de toi plus libre, plus douce. Tu es déjà digne, même dans l'imperfection, surtout dans l'imperfection.